tuntaa kai syödä maatunnella. Niin. Haloo, kas me olemme live? Kas mä olen liveis? Kas mä olen liveis? Aankö mulle teatri, kas mä olen liveis? Haloo? Mä ei tea. Mä ei kyllä teettekin. Oh, miksi mä ennäs kuulen? Niin. Haloo, kas me olemme live? Ah, okei, okay, mä olen live. Mä olen live, sori, mä kuulisin sen tähän lihtsalt. Joo. Kõik näete, super, tervist. Siin on Eesti crazy Among Us stream toimumas. Live YouTube'is, mina, live TikTok'is, Sebastian, live Twitch'is, Freck. Meil mängib täna mina, Marti, Sydney, Est Magics, Ralf, Freck, Sebastian, Christian, Lüüs. Kas ma kõdegi unustasin? Ma loodan, et mitte. Kõik banger vennad. Ja... Tavai, hakkame... Oota, ei kuule, kas te ei kuule mind? Teete nalja või? Ei, mind on ikka kuulda. Okei, okay, ma panen nüüd käima siis enda voice'i ka. Oota. Nii, halloo, tervist. Me oleme nüüd live'is kõik. Kõik see pere. Tere, Sydney, jou. Mis on, kõik olid vaiksed. Tere, Kris, tere. Tere, Oliver. Tervist. Oh god, nii. Tavai, aga... Oota, Freck on veel Defini peal, okei, seni kaa me saame mulistada. Või... Mulistada. Ma räägin jumala imeliku eesti keelt, nes hoiatan ette nagu. Ma panin endale siin lillad kristallid pähe, need on ametüstid. Ametüst aitab viha probleemidega, mida mul on. Ja need aitavad nagu rahustada ja taandada seda viha. Eks siis ma panin need siin pähe, et kui ma nagu vihale lähen, siis see maandab mind, et ma ei ole siis nii... Ma olen siin isegi nagu natukene kärritunud kunagi näinud. Mitte, et ma nagu hullult palju oleks kohtunud, aga ma olen ikkagi nagu, et... Mul on kogu aeg kristall või see, kui ametüst on taskus või kaelas või kuskil, mida see töötab. Tee rohke IRL videosid. Ma olen siin kohadekvaat sõna näinud. Nii, okei, okay. Tavai. Ootan Freek ikka veel, aga okei, okay, Freek tuleb juurde, hakkame vaikselt tutvustama. Ma ei tea, lähme siia alla või, kuidas te muidu tegite, ette siin all. Freek on üks siin, ta üle jääb. No nii, Freek, okei, Freek on siin, joo. Teeme see tutvustus ära siis, kes tahab esimesena minna, esimene julge, hüppab lava peale, on. Teeme. Mina! Teeme. Sest mulle meeldib valetada. Tähendab, seda mängu mängida. Vabandust. Ei. Mina olen Among Usi mängija ja kui Sydney on number 1, siis mina pean olema number 2. Aitäh! Let's go! Okei, ma võin minna. Mina olen Sydney, ma fitti veid seletasin. Minul on ka siuke asi nagu God kompleks. Ma arvan, et ma olen kõiges kõige parem ja kõige... Noh, selles mõttes, et ma olenki väga hea ja Among Usis eriti. Ma ei ole lihtsalt ammu mänginud. Et kui te nagu... Ma tean, et noh, kõik tõrmavailma mingi vahe, Sydney on Eesti parim Among Usi mängija. Tegelikult on ka... Aga mul on lihtsalt paus, et võib-olla siis keegi saab ette. Aitäh. Fucked it. Ma lähen järgmisena. Hallo, ma olen Sebastian, ma olen lihtsalt linnakas ja mulle meeldib näha välja ilus ja see ongi põhimõtteliselt kõik. Ma mängin Among Us kolmandat korda elus ja jah, vaatab kuidas läheb. Uup. Hidden talent, Sebastian. Mis linnas sa sündisid? Pariisis. Wow! Oh! Seda! Okei, siis on kyllä linnakas. Päriselt sündis Pariisis või? Jaa. Palju su vanemad pidid mõppi kotsima sellega asja eest? Ma ei tea, ma ei kõsinud. Sünnitamiseest või? No võtta, kui sa... No Ameerikas maksab sünnitamine ja alates 40 kilo. Me lasin USA-s ka väitsa aega, nii et... Jesus. Seal ma ei sünnitanud, ega sündinud. Ma... Ei sünnitanud sa, jah? Tervist chat, tervist kõigile, tervist! Whoop, hype! Tere, mina olen lüüsmees ja mina kannan põõsast, et olla kogu aeg peidus ja ega ma selle paperi tagant väga palju ei näe ka. Nii et mind ei pea tappa, kui keegi on impostor, ma nii kui nii näen, mis sa tegid. Oh god. See oli loogine lause. Kõik. Banger. Ma lähen siis ka. Mina olen sulgurliha, sest sulgurlihas panna ei saanud. Aa, okei. Nii, slow, but lihtnäga kindel. Tere, mina olen Ralf ja ma tahan teile rääkida tänasest streami sponsorist, milleks on Raid Shadow Legends. Oh! Me saime blokki, mees. Oh my god! Ralf! Kurat!
Okei, okay, pean muu lobi tegema. Üks moment. Ei, see on okei, okay, see on okei. Okay. See cut off. Banger. Banger, jah. Nii, pain uue koodi teile, palun. Ma nii kardan, et äkki ma kogemata liikin selle. Kui streamer mood on peal, see on fine nii kaua. Ei, ma ei tea, lihtsalt ikka. Närvses! Läge, oh my god. Kes on sass? Kes on kõige sassim siit grupist? Mitte mina. Mina. Valitsus. Juba sass. Oh my god. Oh my god, okei. Okay. Siti on kindlasti see tüüp, kes on nagu lõpuks ise vaata, nagu teeb kõiki asju vaata, et ole tähe, nagu nii-öelda siis nagu avalikkuse ees. Ja siis lõpuks ise switchib poliitikuks. Okei, okay, kas kõik on ära käinud peale minu või? Oota, ma pean veel sisse logima. Sinu jääb lava. Sorry, ma olin spotlightist nagu lumatud. Võta mu light. Nii, ma olen Chris ja ma olen Pisces, nii et ma olen crazy manipulaator. Eks siis hoidke oma piip ja brillid, sest nüüd ma hakkan manipuleerima räigelt. Ja mu hidden talent on see, et mul on Kristjaniga sama perekonna nimi, nii et GG. Tere! Afrek ka veel ta või? Väga soliidne mees. Nice! Aus! Super! Sind my vote, Afrek! Sind my vote! Jee! Ma olen soliidne! Soliidnõi! Visakas mees! Okei, okay, aga väike introduction tehtud, kes võime käima lükata siis? Oi, ma olen teid minuti peale. Oh god, hea, super. Definit peale, näeme siis. Edu! Let's go! Ma vootin Sydney esimesena. Näeme saarel. Või kus me näeme? Start. Oh my god, joo, see on crazy. Ma olen mingi Fortnite tegema korra, ma ei saa oota. Ma olen Fortnite tegema, ma ei saa niimoodi. Ma ei saa. Miks mina olen? Miks ma ei ole sass esimesena? No! Oh my god, mingi räiged subscribe'id käib. Aitäh kõigil, kes subscribe'ivad. Võibolla ma peaks panema selle vaiksemaks. Ma ei tea. Ma olen siin pro streamer, aga ma olen ka veits närvis. Oh my god, ma võin task hakkama tegema ju. Among Us! Among Us! Appi! Okei. Okay. Oxygen depleted. Oxygen depleted. Mis see tähendab? Mis see tähendab? Ma chatti ei loe round ajal. Sorry, ma chatti ei saa lugeda. Ma lihtsalt jutustan teiega. Muidu ma olen cheater. Ja ma ei ole cheater. Ma olen pro gamer. Ma olen pro crewmate. Ma pean jälgima. Silmadega. Ma pean nägema, kus juhtub pahandus. Frekk! Soliidne mees! Vaatame, kui soliidne ta on. Kas ta teeb täski? Usaldame Frekki. Oh! See oli veits kiire Frekk. Not gonna lie. See oli veits kiire Frekk. See oli veits kiire Frekk. Not gonna lie. Nii. Kas see nüüd, kes võib chatis koodi või? Ma korra panin silmaga tähele koodi. Ma ei tohi chati lugeda. Ma peidan ära teid. Ma ei vaata teid. Ma olen Among Us siis. Among Us. Sa võiks panema hilisi valjamaks äkki. Ma panen veits valjamaks Among Usit. Oh god. Estmäsiks läheb paremal ülesse. Oliver läheb paremal ülesse. Nii. Frekk läks vasakule. Oliver läks paremale. No nii. MITA?! Kaks tükki! See on täielik seksism siin mängus, ma ütlen. Ma leidsin just Sydney laiba. See reegel ka, et surnud siis... No comment. Ärge ette. Ma nalja võib teha vä? No tee nali, tee ruttu nali. Läksin mina kiropraktiku juurde ja seal ma olen. Let's go! Nali! Hea töö! Ma ei tea, ma leidsin... Mis need numbrid siin tähendavad? Ma olin vaatasin, et maagel on 17 lausa. Aa, jah, ma olen kogemus. 17 killi! Wow. Ma leidsin laiba, aga ma ei näinud kedagi teist sul toas. Ma olin täiesti üksinda, aga ma leidsin seda. Kus? Kõige ülevalt vasakpoolsem tuba, kus oli meil task ka muidu. Ma ei tea, ootame saan... Upper engine. Mis task sa tegid, kirjeldas seda taski? Ma ei tea, ma hakkan tegema seda. Okei. Aga kelle body see oli seal? See oli vist Hele Rosa.
okei. Okay. Aa, Sander Pronks sai surma. Ahaa. Vabandust, mina olen tumeroosa, eks ju? Läge, get your facts right. Nii, mina arvan, lihtsalt siuke crazy shout, et see soliidne mees Frekk on meis kahtlane. Ma hakkan valetama teile. Ta tundub kahtlane, ta tundub kahtlane. Ma tõin nii palju, et kui ma tegin esimest task'i, mis oli meil cafeterias, siis Frekk lihtsalt seisis selle kõrval. Marti on sulurliha. Ma olin käisin ka seal, ma nägin ka seda tüüpi seal. Ma pasin seda paile alla sealt. Ta nagu ta läks esimese asjana kohe sinna selle task'i juurde, aga ta isegi nagu ei seisnud selle task'i asja nagu kõrval, et ta saaks seda teha, ta lihtsalt oli see nagu veits eemal juhuljus. Ma tegin selle task'i ise ära, siis ma olin, okei, mis nad hakkas. Edes sulle Mattias donation eest! Siis ma viskasin prügi välja paremal pool, siis ma käisin navigatsioonis, tegin selle nii-öelda spaceshipi siis trajektoori õigeks ja pärast läksin... Mina vauti Frekk! Mida? Ei, ma ei, siis lõpus ma olin koos Ralfiga, Ralf tuli... Ma skipin, ma pole mingit evidentsi. Oh! Kas on ka vote, kas on vote, oota, kas ta läheb nüüd? Ja ta vist läheb. Läheb. Let's go! Ma tean, et see... Ei, sorry! Oh my god! Chris, kas on taktiline mingi liigut? Mida? Miks ta nii sassilt kõlas? Miks Frekk nii sassilt kõlas? Oh no! Oh no, me oleme kohtanud siis ju. Ma troovisin. Miks Frekk nii sass oli? Nagu, kui ma rääkisin taga, siis ta ütles mulle, et... Oota, see kuidas ta vastas mulle? See oli nii sass. Ma pean enda kalade, ma pean enda paisis, mis iganes välja võtma. Enda... An unknown! Mida? Mis see on? Rage Shadow Legends? Keegi pani koodi. Okei, ma tegelikult ei tea, mis on what the hell, esimest korda näen. 404, vana hea. 404 on suht üks kõik nagu, et ma arvan, et see ei ole kellegi tagu süü. 404. Lege. Nojah, kes sass oli siis, kes sass oli? Mina olin üks. Oh my god! Ma just ütlesin täpselt, kui ma hakkasin minema sinna rääkimist tasktega, et mõtlesin enda peast, et ma arvan, et Magic on sass, aga ma ei julge midagi öelda, ma ei tea, aga... Juba... Kes on Frekk? Frekk on TikToker ja Minecrafti YouTuber. Serverit sai DDoS'i vä? Semper ütles, et Sini põhi reporti ära. Ma olin iga, et päris löödud küll, kui ma siin esimesena surma sain. See oli natuke piinlik minu jaoks ka, see läks mu ego pihta. Chris, mis sa tegid? Midagi teinud? Selle pärast kohe ära tapsingi lihtsalt. Nad võtsid kõige hullemad vennad lihtsalt kõige esimesena maha. Ma ei ole saas. Oh, Chris viitsid seda voting time'i veits pikemaks panna. Jaa, võin. Palju sa soovid? Ma ei tea, palju meil vaja oleks. Praegu läks päris kiiresti. Aga tubenest veits oli kiire ja paneme äkki 30 sekki juurde praegust. Vaatame. Okei, see oli nii haige. Miks meid räpaselt tehti? Frekk vastas mulle nii sassilt, ei svõrdu ka. Ma küsin, Frekk saad sass. Ma rääkisin täpselt, mida ma tegin. Okei, said aus, said aus. My bad. Võibolla see nagu liiga aus. Draama. No nii, okei, paneme käima. Good luck. Delfi, ega siin pole kedagi Delfist laivis, palun, Delfi toimetaja, pange kinni laiv. Oot. Oi, ma tahan Härra Hollo, sa suslik, ma tahan tule niimoodi panna siit. Mitte niimoodi, aga nagu saate aru küll, mida ma mõtlen. Härra Hollo. Oi, Hollo. Oi, Hollo. Backroom siis, mis sa mulle tegid, panid ukse kinni nina ees. Oi, Hollo. Among us! Oota. Võtame, mängime rahulikult. Ma olen ventis. Ma olen peidus. Sidney, mida sa tegid? Ralf, siis ma olen, et Ralf. Sidney!
Ma arvan ka, et see on Ralf, sest et ma nägin, kuidas ta fake tegi taski jälle cafeteria toas. Ma läksin ühte tegema, siis ma tegin teise kõrval, samal ajal Ralf hõljus ühe kõrval. Okei, okay, mis fake task ma tegin? Ma tegin ülevalt task'i ja ma tulin alla, kui sa valmis sai, et laitsa fiksida ja siis Ralf oli pati kohal. Ma hääletan Ralfi poolt. Okei, okei, okei. Minu meelest on... Ralf on alati top hätte vihanud, nii et siin ei ole mind kokku sattumust. Ei, see on normaalne kokkumäng, aga... Okei, okay, no siin pole vist enam midagi, keegi ei saa rohkem vautida. No konventsi, samas... mina saan konventsi mind, Ralf, ma kuulan okay, sinna. Okei, põhimõtteliselt oli niimoodi, kafeteerias mul oli esasjana kohe see task, ma pidin prügi välja laskma. Siis ma läksin järgmise asjana, seal O2 oli see lehtede vasakule viskamine, vaata. Siis ma läksin... Ma lasin prügi välja, ja see on mingi sekund pärast vedetad, kui sa seal teemale liikusid. No okei, okay. Nii, ja siis ma läksin sinna alla storage roomi, lasin... teise prügi välja, siis läksid tulekustu, siis ma läksin elektrikali ja siis ma nägin, kuidas Sidney lihtsalt slaisis kellegi kaela ja siis ma reportisin. See on lai, Sidney on amatüst peast, ei teeks sellest asja. Hea probleemid maandatud. Oota, see täpselt see prantsuse poiss. Sa mängid kolmandat korda, sa nii oska nii hästi oskasid nagu kirjeldada kõik asju praegust. No jaa, sest ma just nägin, kuidas see juhtus. Ta on ikkagi linnakas. Teate, mul on mõte. Mul on mõte. Ma lähen käin Sidiga kaasas ja vaatan, kas ta on okei okay või ei ole. Ja sa oled surnud. Ja kui ma surma saan, siis see on Sidney. Siis tead, et see on Sidney. Kui ei saa, siis on fine. Ei saa surma, see ei ole mina. Ma räägin selle Ralfil fulli. Parem oleks. Oh no. Mängime long game'i. Noni, Sidney. Kuhu me liigume, Sidney? Ma vaatan, kas sa oled sass, Sidney. Ega sina pole juhuslikult impostor. No, teed äski. Marti vaatab, aga vaata Marti, vaata mis saab. No nii. Kuhu me läheme? Kõnni, Sidney, kõnni. See töötab nii kauaks, kuni me liiga kaua teeme seda. Aga nad teevad nii vähe täske, ehk siis... ma veits plain into it. Vaadake, see on... Kui tahate kunagi manipuleerida, siis hakkake niimoodi pihta. Ärge manipuleerige palun inimesi. Mina ei soovitanud, aga... Kui kunagi on tarvis, siis... Mida ma sa lähetan? Noni. Okei. Sidneyga on korras. Ma jätan Sidney rahule nüüd, Ma feikin paar täski. Wifi siit, wifi sealt, wifi iga nurga pealt. Ma arvan, et peame tegema double killi nüüd. Teeme ühe double killi. Nii, kaamera nägi, et me käime koos. Okei, kaamera nägi meid. Nüüd tuleb split upida. Härra Freiberg on seal. Härra Freiberg. Mina jätan siin nii rahule. Mina ei taha rohkem siin nii kiusata. Ma panen siin sulgur lihale. Ooooooo! Badabim, badabum! Sidney! See oli tegelikult nii... Issand. Nii kurv. Ma koops väks Sidney, ma usadasin mitte kunagi enam, kui ma päris elus siin näen. See oli vahepeal, mul siin praegu easy kill gaven game, ma ei saa seda pasti neid tappa, ta oli mu way out, ta kaitses mind, sõksus, et... Stream on viis minta maas, ma usun. I'm so sorry, Ralf! Oh my god! Easy. No nüüd on natuke hilja, eks ole? Mina jälle ära ei sure. Oi, fuck, me viskus välja, sorry, I have to come back. Kas ei oleks huvitava mängida nii, et kui me viskame mängija välja, siis me ei näe, kas ta oli impostor? Jaa, ma tahan seda maha võtta, ma just panin tähele. Ma olin endas ka häiris, kus seda maha saab võtta. Oh my god. Confirm, eject. Davai, super. Ma isegi vaatasin seda. Ma ei pärast, et ma olen gobsmack nagu. Mulle meeldik, et Sebastian defendis nii aegelt lihtsalt. Jaa, see nii südames tuli ja... Ah, nii tore. Manipuleerimine on tegelikult nii van. Lege mulle, see on nii amäng. Okei, let's go. Oh my god. Manipuleerimine on nii äge, kuulsite? Quotige palun Sidney ära nüüd. Sidney said it first. Oh my god, crewmate, there are two impostors among us.
Among Us. Pum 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 pum. Pura pum. Pum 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 pum. Ba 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 pum. Ma panen veits valjemaks helisid. Ma panen veits valjemaks, äkki kuulete mu tatsamist ka, muidu te kuulete ainult mu hingamist. Miks te mu hingamist kuulate kõik? Nii. Kõigepealt... Marti? Ei jõu. Mees valvab. Respectable. Mees valvab. Ja mis sa valvad siin? Oh no, ma ei hakka. Sini. Ma ütlesin kohe, kui stream... Sebastian? Ma ütlesin kohe, kui stream algab. Ma vootin Sydney iga kord. Sydney voot iga kord lihtsalt. Lihtsalt see on safe bet. Go for Sydney. Sest kui Sydney on sus... See on Martti, ma tean, see on Martti. Peab olema lihtsalt. Oota. What? Nii. No nii. Laip. Suure staari laip. Keegi tegi räpaselt, oli kafetiria üleval, seal täski juures. Minul on kohe alguses üks ründav küsimus Freibergile. Miks sa seisid vendi peal? What? Vent! Ma pole näinud. Heaselt ei ole vendi peal seisnud, pole vendis mitte kunagi käinud. It's not me. Aga seal on tegelikult räpane linnakedega ironiks. See mängus on vendid. Ma tean küll, ma mingi hetk jälgisin nad vinni ja siis ma vaatasin, et seal paremal selles, mis see kohanimi oli, navigationis oli nagu neli ja järgs kui kaks, ma mingi topelt kill. Aga siis kõik jooksid mulle vastu elusena, nii et seal ei olnud. Aga nagu ma ei tea, kust kohast see Freiberg sai sinna paremale ja ta seisis vendi peal. Ma ei näinud mingi hetk, minu arust see mängu algus, tähendab, see mängu alguses ei läinudki paremale, sest ma vaatasin täpselt, kes sinna läksid ja sind ei olnud. Ma läksin vasakule alguses. Ja aga kus sa said sinna paremale, siis kas kellelgi tuli, kui te tulite sealt paremal poolt mapist välja, kes seal tuli Kris ja Maag? Ma olin samal tantsil. Minu mõelest ei saa samad, et ma olin terve aeg Maagiga koos. Mina tegin seal task ja siis vaatasin, lendasid kolm tüüpi platsi ja siis ma olin veitsas, et äkki nüüd... Mul on info. Ja ei surnud ja jooksin alla task tegema, nii et... Freiberg tuli... Freiberg tuli... Räägi. Freiberg tuli minuga storage'isse vasakult algusest peale. Ja ta läks sealt edasi paremale poole. Ja kus see kill oli? Üleval või? Paremal või? Cafeteria üleval. No vaata, see on nüüd tegelikult niimoodi, et... See on siis minu jaoks natuke loogiline, et siis see on ju Freiberg ja Maagia koos, sest et... Mängu alguses läksid paremale... Oota! Nii, ma võitan siis aidata praegu. Oota! Ei tegelikult, mina sussin Freibergi, ma muidugi, ma ei tea, aga sussid vendi peal. Tegelikult mul ei ole mingid nagu actual, mingid back... Sebastian, ütle mulle defensiks üks asi, Sebastian, lihtsalt ükskõik mida. Ma ei tea, ma oskan midagi öelda, ma olin maagis. Okei, ma vootin Sydney. Ma liikusin sinna põhemale, ma kuulen esimest korda üldse veitsis. Ma vootin Sydney! Self-report! Mul ei ole mitte mingi evidence, mida midagi kohta. See oli täiesti avatud kill, miks ma oleksin nii rumal, et ma teeksin täiesti uskumatu. Ma arvan, et Freiberg oleks nii rumal. Ma näen sust läbi! See on lihtsalt alatu manipulatsioon praegu, alatu gaslightimine. Super, ma tulen jälitan Sydneyt, kui ma surma saan jätki meelde. Vote Sydney. Kui ei ole kindlat inimest, vote Sydney. Kas te nägite, kui palju Sydney võttis selles ruumis? Ta võttis selles ruumis nii palju enda alla. Ta nagu kontrollis meid. Ma tundsin, kuidas ma olen lihtsalt nukk ja Sydney kontrollid mind. Aga teate mida või? Mul on käärid, ma lõikasin läbi need nöörid. Sydney, sa ei saa mind kontrollida. See ei ole nii lihtne. I see you, Sydney. Sebastian kõlas, ta oli nii segaduses, ta oli nii innocent. Sydney tea, rääkis liiga palju, ta vaatab admineid, mis sa vaatad seal, Sydney, mis sa tead? Mis infot sa tead, Sydney? Mis sa administ uurid? Ma tulen vaatan, Sydney. Oh my god, ma nii palju õudusmänge mänginud, ma jumpscare'i. Frekk! Oddly quiet see round ka, ma ei hakka valetama. Kaamera! Sydney vaatab kaamera ja jookse! Oh my god, mu käsi jääks vastu mitte klaviatuuri nuppe, mida ma pidin valetama. Kas see on task või?
Tan tan tan. Okay. Kes vaatas kes vaatas kaamereid? Mina, Sydney Thompson. Sydney Thompson vaatas kaamereid. Nii, kus sa eelnevalt käisid seda? Chris ja käis mulle üli palju järgi. Ma nägin Ralfi viimati seal selles, mis see keskmine, storages. Ja sealt ma läksin, ise läksin kaamereid. Storage on milline, kas see kus on see elektrikal või? Kus sa lähed kafetiirist otsa alla, seal on storage. Okei. Ja kus sa sealt edes läksid? Ma tegin, võtsin sealt gaasi ja gasoliini, bensiini, läksin täitsin, tähendab kõigepealt läksin securitysse, Chris Boyce võib tunnistada. Võib olla. Ma ei ole sus. Mis võib olla? Ma räägin, oota, ma lähen nii närvi. Okei, sa ei ole sus, aga ma jälitan siit ikkagi. Anyways. Ainult üks kill oli. I'm just saying. Anyways. Kus see body oli? Kus see? Mina? Oota, kus see body oli? Ma tahan teada. Just ütlesin enne ju. Ma oleks meenest, et uuesti palun. Ma ka ei kuulnud. Kus oli? Kui ma küsisin teie käest, et kes kaamerates oli. See lähedal on see elektrikal kaamerate all kohe. Sydney oli kahtiselt lähedal sellele. Oota, aga siin kohal ma võin öelda, et Chris Boyce, kui ta on ikkagi viisakas meesterahvas, siis ta tuleb minu kaitseks välja, sest ta ikkagi jälitas mind päris pikalt. Mida? Okei. Aga te elektrikal ei läinud siis koos nagu niimoodi viisakalt? Me käisime viisakalt igal pool, me käisime viisakalt. Aga elektrikal ei läinud küll, jah. Kas see podi oli see elektrikalis või? Sorry. Jaa, kohe kus elektrikal, siis lähed paremal üles. Ma nägin viimati seal Frekki. Frek on üli vaikne on see mäng, just saying. Võibolla ka Frek, sellepärast, et ta oli seal koos, kui ma lähtan. Ma lihtsalt kuulan juttu. Sa lihtsalt kuulad, jah? Ma lihtsalt jälgin. Aga kus Treiberg muidu oli? Ma olin cafeterias, ma üritasin meid sinna base minna. Aga? Tegelikult peaks kellegi vootima, siis muidu on meid... Oota, üks dobbelkill võib olla veel, siis me ei kaata, jah. Minu mõelest. Ja Magic, kus sa olid? Weaponsis lasin meteoriite. Oot, sa Chris Boyce just ütlesid, et... Mis ütlesid just sekund tagasi? Et üks double kill, siis me saame võita või? Ei, mitte, et nemad... Ai. Mitte mina! Okei, mina... Tõtta, ma ei tea. Oled, jah? Ei, mina ei ole. Mingi evidentsi, siis ma ei taha hääletada. Ma olen süütu, ma... Käisid eelmine mäng ka päris ilusti käsi käes ringi Sydneyga. Ei käinud! Aiko Sydney, ma vootin Sydney lihtsalt! When in doubt, vote Sydney! Tead, mul on nagu see hea siin heas mängu, siin nagu selles seltskonnas on hea, et ma alati saan seksismi süüdistada ja ma teen seda jälle. Ma ei vooti kunagi enam Sydney, aitäh! No way, ta sai ejecti! Oh my god! I swear to god, see on Sydney. Kui ei ole, siis... Kui sa Sydney praegust ei olnud, siis ma ei vooti enam kunagi Sydney. Ta mängib muga nüüd. Nüüd ta mängib muga. Võta siis seksismi kaart Sydney, ma ei vooti sind rohkem siis. Super. Ma vootin Frekki siis. Aga I swear, see on Sydney. Ainult üks kill oli. Pange tähele. Oh my god. Kas ma olen third impostor? Ma loodan, et mitte. Kas ma olen detektiiv? Yes, sir. Okei, see peab olema Frekk ja Sydney. Come on. Obvious ju. Frekk on tasa olnud. Ta oli koos Ralfiga. Elektrikalis. Alati tuleb usaldada instinkti. Sidi. Ma ei ole mitte kunagi olnud, sest... Ja ma ei tea, ma ütlesin, et omega, et ma ei saagi tegeha tappa. But then I had to kill somebody, I'm so sorry. Sidi, ma tegin lubaduse, ma ei vootisin mitte kunagi enam. Anna andeks mille. Ma ei tea, ma saan mingi südame selle rütmi häire sellest. Ma pean kui kõesti mingi... Oh my god. See veri oli nii magus. Ma ei suuda seda pidasi teha. See on possible. See oli hea. Ei, oli küll, jah. Teised inimesed, süütud inimesed oma vahel tülitsema ja see on õige manipulatsioon ja seda mängu tulebki sedasi mängida. Mu esimene mõte oli see, et Sydney, kui sa ütlesid mulle, et ma olen sas... Aga ma pole kedagi siis ära veel toppnud, siis ma mõtlesin, okei, it's for that, I'm gonna have to kill you. Aga siin lisati välja siis. Ma soovisin sul mitte chati lugeda, ma just saadeti screen sinu chatist. Mida? Mis seal oli?
Kuigi kogu aeg öeldi lihtsalt, et Freiberg ja Freck. Ai, ma ei loengi see enda chatise suhtes, õnneks. Ja väga hea, väga hea. No on ikka chatterid pahalt kokku. Näha oli jah, ma mingi Sydney lihtsalt. Tahavad cheatida. Okei, okay. Noh, ma ei või rohkem Sydney muutida, nii et ma tegin lubaduse jumalale. Nii on õige, et nagu heidalt teha. Ma ei tea, ma nagu... Ma ei või avalikult Sydney vootida. Ma võin teile öelda, ma vootin nagu nii Sydney veel. Ärge isegi mure... Ida, mina uuesti! Ma vootin nagu nii Sydney uuesti. Ma olen manipulaator. Among Us siis, päris elus mitte. Ma olen tore mees, usuke kui või mitte. aga... Ma nagu nii vootin Sydney veel. Aga nüüd ma tean, milline Sydney käitumine on... Miks ma niimoodi kõnnin? Kui Sydney, milline Sydney käitumine on... Ta oli tõesti, nüüd kui ma analiseerin, ta oli tõesti overly defensive nagu. Ta oli overly defensive ja sa ei ole overly defensive, kui sa oled sas. Ehk siis see oli nice Sydney poolt, see oli nice. Nii, ma teen seda siin. Ja nüüd lähen siia üldse. Tulen siit üldse. Oi ei, nüüd osasid mind. Sydney osasid mind nüüd. Kiitumas. No nii. Tähendab, ma tahaks öelda, et see on päris ebamugav, kui sulgur liha vaatab terve aeg sind, kui sa weapon siis nagu lased asju. Ma mõtlesin, et ma igaks juhuks nagu safety check-in. No tead, see on creepy, see on kergelt creepy. Okei, okay, ma teinekord siis ei hoia su seljatagust. Okei, okay, teeme niimoodi. Kui ma siin näen, ma jooks neemale. Kas see weapon siis on, jah? Mis asja? Kas see ka alguses weapon siis või? Jaa, olin küll. Okei, okay, ma läksin ka sinna, ma tegin selle tulistamist task, aga ma ei tea, kas seal oli teist task või mitte. On küll, aga ma just tahtsin öelda ka seda, et võibolla siis et eelmist raundi võibolla heastada natuke, siis ma olen suhteliselt kindel, et Freiberg ei ole, sest et ta tegi seal seda weaponsi taski ja kui sa oled nagu algaja mängija, sa väga ei oska feikida ja ta ei päris kaua seisis seal ja liikus, et ma nagu kliiriksin suhteliselt kindlalt see mõtlen ära. Make it sense veel, jah. Thank you. Mina downloadisin seal, aga ma nägin sealt samast allapoole liikusid tõesti nagu Sydney ja maagia. Mmm. Oliver, mis sa muutajad oled? Vabandust. Joob, jah. Ma swipesin kaarti. Kas seal... kellegil on mingitki nagu evidentsi esitada? Ma lihtsalt tean, et nad läksid allapoole ja mina passisin... Mina ei ole kordagi Shieldsis käinud, ma käisin... Ma olen nii närvis! ...weaponsis navis ja O2-s ja viimati nüüd, kui see padi tuli, ma tegin O2 ära ja läksin ülevalt käffi, et minna sealt kaudu, et minna ma ei ole all käinudki. Et ma ei tea, kus sa nägid nüüd. Ma olen nii närvis! Ma olen närvis! Ma ei tea, siin oli minu kalguses weaponsis, nüüd ma ei haletaks tema poolt, aga samas ma ei tea, ma olen nii... Kus see body üldse oli? Kus see body üldse oli? See oli Shieldsis, mina leidsin. Shields on kus täpselt? Shields on see kõik all... Võta see map lahti, sa näed seda. Aa, okei, tähes sulle. Ja, aga me läksime Krispoisiga samal ajal, Käffi, ta läks sinna üles ja ma hakkasin alla poole liikuma. Jah. Ta võib siis, kui ta nagu hoidis silmad lahti, võib ka siis öelda, et see ei ole, nagu praegu ei olnud mina. See pidi olema keegi, kes all poolt tuli, sest mina olin ka näbis, läksin sealt ülesse, nii et ma ei näinud kedagi seal. Eks siis ülevalt avel on keegi, aga võibolla alt juhtus see kill. See ole nagu üllatavalt vaikne olnud, üllatavalt. Mul ei olnud midagi vahel öelda. Ma läksin kafetiirjast kohe vasakule, sest ma olen kogu aeg paremale läinud, siis ma tahtsin näha, kas keegi hakkab mind kohe kahtlaselt jälitama. Siis ma läksin elektrikali, tegin seal kaks taski ära ja siis ma jõudsin storageisse minna ja võtta sealt bensiini, aga see jäi mul pooleli, sest et see surnukeha reporditi. Okei, okay, no ma ei tea, mul ei ole mitte midagi nagu süüdistavad kellegi suhtes öelda. Sama, ma ei näinud kedagi. Ma skipin. Hapnik, mul on hapnikku. No way, ma tegin nii hea killi praegust. No way, ma pullisin praegust siukse killi, see oli nii halb vent. See oli nii halb, kuidas ma ära tegin selle. Jesus. Kas sa räägid rohkem, aga nad ei ütle, et see saa. Reaalselt, ma olen nii sasku olla võib ja nad isegi sussi mind. Woo! Mamma mia, here I go again. My, how could I be boom boom? Mamma mia, da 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 da, da da, out da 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 da, da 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 da,
My, my, don't let you go. Okei, väga hästi, nii mul on Sen, ma olen Sennis nüüd. Oh, maks peab killinta. Oi, oi, Ralf. Case boys on for sure sus, ta tegi fake task'i mõnegi. Fake task'i? Oota, mul on nagu, ma olen nagu witness, ma olen nagu live witness. Ralf, oota, ma olin storage'is, tapeti meie Kristian. Ja nüüd Ralf, on sa tõdega öelda või? Storage'is, ma üldse kaisutasin Martiga seal Navi juures, vaatasime telekate värki. Marti. Aga siis on Marti ja Ralf, sellepärast, et Marti eelmine oli kogu aeg ühismesi taga ja see auto oli ka üli palju, oli ühismesiga koos, nüüd järsku on ta surnud. Ma läksin storage'isse. Kes see mulle, aga ma just tulin, ma tulin kafeteerist, läksin ülesse. Mis telekas käis? Seal laper engine'i pole. See on Ralf. Mina kahtlustan Ralf ja Chris Boyce, aga Chris Boyce on selle pärast. Oota, ma räägin. Ma läksin Electricalisse, sest ma mõtlesin, et seal on kolm task'i, et sinna läheb ilmselt kõige rohkem inimesi. Ma tegin üleval poolse parema selle Electrical task'i ära, sest ma vaatasin, et Chris tuli sinna sisse samal ajal kui mina läksin. Aga Chris lahkus umbes mingi, ma ei tea, 5 sekundit enne, kui ma selle ühes esimesi task'i ära tegin. Teine task ei täiesti tegemata. Tongi short task. Ma olen... Aga seal oli kolm tükki ja seal lõpuks oli ainult nagu minu poolt üks tehtud. Ei, kõigil pole sama taskid samas kohas. Jah, kõigil pole sama taskid. Ma isegi tunnud seda, et meil on erinevad taskid. Ma läksin storage'i. Ma läksin vasakult storage'i. I'm him! I'm him! Mõlemad kui niistri juures. Siis ma tegin sellele, vaata need kastidele, ma tegin ringi peale, et näha, kas keegi sai surma. Ja lüüs mees oli seal surnud, Ralf oli läinud. Nii, mis ma nüüd... Jaa, no siis Ralf on kindlad, me võime vootida, siis ma... Okei, ma hätsin väga kõrvalt. Nii, ja kuulsid ju. Ma olen facecam mujale, miks? Aga Chris nägi mind just olemas. Chris, mis ütled? Jaa, aga miks sa järgselt lüüsiga koos ei olnud enne? Sa olid eelmine round kogu aeg, see round sa olid enamus ajast ka, ma nägin. Ma läksin vaatsin korra, ma swipesin kaardirat, tõmbasin nahad ülesse poole ja ma läksin... Hakkasin upper engineeri poole minema ja seal ma nägin Chris poissi. Aha. Aga nüüd võtume halvasti, ma süüdisin Chris, sest nüüd ma ei tea, kas see näitab, kas see on päriselt võimalik, et see näitab... Oota, ennem kui me voodime, tulge minuga medbase'i kaasa, ma saan scanni teha. Meil ei ole peal seda, sa tead väga hästi, et meil ei ole visual task'e. I didn't know, sorry! Mikkes tegi? Ei, ma tõesti teadnud seda. Ma ei ole nii pro nagu teie, et ma vaataks, mis kordi, mis need ongi. Mitte, et ta räägid kui visual task'e. Ma ei teagi, mis see visual task tähendab, ma ei ole maailma parim. Tegi inglise keelt. Kui sa ronid sinna USA-sse, siis kui aru ei saa inglise keelest. Ma ei mõeldud, et see visual task tähendab seda, et see näita välja, sorry. Oh my god, City lihtsalt tuimalt puid. Nii, ma pean nüüd Sebastiani ära võitma, ma pean Sebastiani endale võitma, kui ma võidan Sebastiani endale. Kui ma võidan Sebastiani endale, siis Sebastian usaldab mind. Ja kui Sebastian usaldab mind, siis mul on keegi, kes on mu alibi või... Alabama. Alibi. Ja siis kui Sebastian endale saan, siis... Siis ma saan hakata tapma teisi, sest Sebastian alati vouchib minu eest. Aga ma peangi tegema siukse nagu mõnuse killi kuskil, niimoodi, et Sebastiani juurde saaksin minna uuesti. Nii, Hollo nägi, et ma läksin siia, nüüd kui ma siin ära killin, siis on teavad, et mina tegin siin killi. Ehk siis ma teen selle ära siin. Huuu, solo impostor! Miks ma Sebastiani pea pooleks lõin? Issa, ma olen loll. Issa, kas ma olen hull? Miks ma praegu see... Mu ainus älupaja, ma olin ta pea pooleks. Kas ma olen pime? Ei, ma saan raudselt vauti nüüd. 4, 7, 5, aga Marti on kaasas, ärme unusta, Marti on kaasas. Aga ma võidan kui oksüsin, aga me võidame kui oksüsin tüüb liitib, siis mõttes. Marti on kaasas, tähendab meelde, ainult mina pole sas, Marti on kaasas. Oi kurat, ma olen haip selle üle. Sulgur liha käib siit nii järgi, nad veid sassid oma ette. Au. Ma teen siin task'i ära. Mängin task'i siin. Jälle oksüsin. Okei. Nii, kuulake, nii. See on jälle üks võibolla tõestusi, miks ma arvan, et see on Marti. Okei.
See oli esiteks elektrikalis. Minu ees pandi uksed kinni. Ma teadsin, et kui ma sinna sisse astun, mulle astub vastu surnukeha. Ma saan ja... uksid panna kinni. Kas keegi nägi nüüd viimase 10 sekundi jooksul kedagi vasakul pool? Käem siis näiteks või midagi? Ei näinud, ma olin medbase, nii et... Martiga paremal pool. Marti on enamus aja järgi käinud ja tead, Lüüs ütles, et see on hirmus, kui ta siin hingab sulle kuklasse. Oota, sa olid praegu Sydney, sa olid praegu Martiga või? Jaa, ta enamus Sydneyst olema olnud igal pool. Kui siis Sydneyl järgi? Ta ei ole, jah. Terve raudi, ma lihtsalt nägin teda Sydneyst, ma olin, okei, I'll fucking stick with her. Chris, okay. Kus sa olid? Ta karjub piigi peale, siis tema ilmselt mind ära ei tapa. Mina käisin Oksis koos Sulguri ja Sydneyga ja siis läksin ülesse vasakule. Kui miks aastate kolme käsi praegu lihtsalt minu vastu? Oota. Kus sa nüüd mõni... Ei, Chris poissi, mina küll ei kleeri. Miks? Sest ma nägin siin korda, sa olid Navis. Jaa, ta pani meist lihtsalt pööda, jah. Jah. See ei olnud mingi häng meil kolmekesi, me oleme ikkagi Martiga tuua. Okei, väga hea. Chris, kus sa praegu olid? Ma olingi seal käffist üleval, jooksin sinna vasakule. Oota, ma pean appi vaatama. Medbay üleval, Opera Engineisse jooksin. Minu teoor on see, et sa tapsid Freibergi praegu. Elektrikalise, sa ventsid vasakule. Sest et Sydney ja... Aga ma ei saanud ventida, ma olin üldse O2 praegu. Ma tulin O2 medbase ja Sydney nägi mind seal. Nägid või? Me nägime Navis, nad nägid mind. O2. Aga Oxygeni... okei, sorry, sa ei näinud seal. Aga mina tegin O2 ära, ma olin vouchid, et ma tegin O2 ära. Kas elektrikalis, Sydney kui ekspert, kas elektrikalis saab ventida paremale poole? Sa saad elektrikalist end medbase ja securitysse. Jah. No arvast sellega, et uksed olid päris kaua kinni, sul oli aega sinna kõndida küll. Mina arvan just, et kuna Oliver, sina olid üksinde seal pool, siis miks... Sul ei lihtsalt jää muud üle, kui mind süüdistada praegu. Sul ei jää muud üle, kui mind süüdistada. No obviously, sest kumbki, ema tuli koos kahekesi. Aga mis sa Magics tegid enne seda, kui sa laiba leidsid? Las ma mõtlen, ma tulin storage'ist praegu. Kui sa oleks nii nagu Ralfi niimoodi, kui meil oleks kaks impostoritseks läbi, kui sa oleks Ralfi niimoodi visand olla, ei oleks, kui ta oleks koos impostorid, nii et siis see vist ikkagi on Chris, jah? Ahah, kõik minu peale siis. Isegi kui ma tegin O2 teie jaoks. Ma tegin teie jaoks O2, et saaks te hingata hapnikku. Okei, siis ise teate. Pingeline. No nii, drumroll please. See teate siis. Bitch, I knew you was fucking sus. Kõra, kohe minu vallale, kui ma lihtsalt vaadata, kuidas mul sõpradel, kas nad jäävad ellu. Kohe hakkab lüüs ja kuri tõmbla. Kui kindlasti kohe suisse kõrani nurgast ja ma teadsin, it's over for me. It's over. Ma manipuleerisin see Bastioni nii hästi ära lihtsalt. Vaan nagu, et sa tegid nii kiires, nii kiire täski. I see you, it's on sight. See oli nii hea play, ma olin nagu, et ei, Sebastian, seal on suvalised täskid, ma ei teinud mingi feiki praegu. No. Ootage, räägi, kuidas see töötab, kas meil on kõikidel täsni nagu, et me näeme erinevaid täske või? Jaa, erinevas kohas on. Ja vaata, meil on need visual tasks on ka väljas. Seda ma tean, see lähtu sõnaga, kui täsku me saan aru, mida see tähendab. Okei. Okei, siis mina arvasin kogu aeg, et meil on täpselt kõikidel samad täskid või ära teha nagu umbes, et... See on väga armas. Okei. Aga jah, läheme edasi siis. Hea kõik meil jälgida. Läheme edasi siis. Hea mõte, jah, mina olin jah. Läheme edasi siis. Ma ei taha rohkem olla impostur. Ma ei taha olla impostur. Mul ei meeldi. Tegelikult oleks normaalne olnud, aga noh, nad käisid kahekesi koos ringi, nii et see oli obvious, et see oli mina või Est Magics. Ja noh, Oliver oli see crew, nii et tal oli parem story kui minul ja ma väga ei saanud konvintsida, aga ma ei oskanud väga konvintsida too hetk. Ma olen nagu, jep, see olen mina, Oliver. Palun, tapa mind. In game. Okei, selle crewmate'il on tähtis see, et ma nii sama ei looberdaks ringi ja ma peaks nagu mõtlema ka, mida ma teen. Miks Oliver niimoodi sassid mind? Mine pikki, no! Marti! Mees vaatas mulle silma ka veel! Silma auku, by the way! Üli pikalt! Ja ikka, mida ta tegi? Mida ta tegi? Nuga! Näkku! Mitte isegi selga, by the way! Näkku!
Teda ei huvitanud. Super. Nüüd ma saangi üks mäng vait olla. Mulle meeldib vait olla. Aga teate, mis halb on? Te peate ikkagi kuulma mu lolli juttu, nii et palju õnne meile. Need täske on kuidagi palju, ma vaatan. Miks ma seisan? Kohe istun, oodake. Ma natukene virutan. Soovitan teel ka. Äkki tehke venituspaus. Venitame koos või? Kus me venitame? Gaming on heavy. Okei, kuulame nüüd. Topelt kill reaktoris. Oh my god, kolm killi. Mina, kui ma läksin reaktorisse, siis lüüsmees tuli mulle ülevalt poolt alla vastu. Aitäh, Martin, aitäh. Ja ma läksin elektrikale. Laks laivis on pärast järgi vaadata. Ma mõtlen. Reaktoris on topelt kill. Okei, ma olin medikalis ja siis ma tahtsin nagu natuke trollata ja siis ma hakkasin vasakule poole tulema ja sealt tuli mulle sulgur liha vastu ja siis ma kõndisin taga koos medikali. Ja see security oli. Kes vaatas kaamereid see round? Ma suht alguses mingi hetk vaatasin, jah. Mitte nüüd väga ammu, aga... See ei saa vasta uus tool. Kas keegi teine peale lüüsi on olnud Kes veel laimi teevad? Okay. Twitchis... Freiberg, ma eeldan, on jälle safe, ta on olnud... Twitchis teeb Freek ja TikTokis teeb Sebastian. Ma olin adminis ja ma nägin, et Medbase ja Securities on samal ajal. Ja siis Medbase kadus ära, Securities oli paar tükki ja Security kaamerad läksid kinni ja mõtlesid, okei, et seal tapeti ära. Ja ma läksin ruttu sinna samal ajal, oli reaktoris kaks inimest, korralik kolm. Nii et kõik, kes seal vasakul pool olid, oligi müüstani mulle vastu. Sõtsid Raifütsi, et sulgur tuli sealt üles, on ja? Jah. Kas keegi oli veel seal vasakul pool või? Ütle lihtsamalt. Ütle, kes on impostorid ja lähme edasi. Mina arvan, et lüüs on üks. Nice. Ma eeldan, et Martin... Selle eest, et ma panin mootori õiget pidi. Võtan kõige räpasemad tööd enda peale. Ma arvan, et sa peaksid ühe kristalli endale pähe rohkem panema. See on nagu... Ei, seda küll, jah. No ma ei tea. Mis mäng see on? Mind kogu aeg tapetakse ära ja nüüd ma lõpuks ometi saan mängida. Jah, mina olin jah, muidugi. Ma olin põõsas. Rüüs läheb. Ma lähen, jah. Ka, ma ei tea nüüd enam. Oih, vabandust. Ups. Ai, okei. Chill. Kuna uus setupi video tuleb? Kõik, et roosat värvi. Varsti. Oh my god, jah, see on päris funny, ma koletama. Kas sa olid impostor? Ma ei tea, kas ta isegi, ka ei tea, kas Kristjan isegi vaatab siia. Aga saame kohe teada. Marti on üks. Kuradi Marti mõtlen ausalt. Marti! Ai. Kohe niimoodi teeb. Super. Piip! Among Us on nii valik, ma pean tegema sound effektu teile, oota. Noni, kommenteerime, teeme nagu mingit e-sport turniiri. Sulgur liha kõnnib. Ülesse, kuul kõnnib, ma ei tea ühtegi kohta siin mängus. Shieldi, ma ei mäleta lihtsalt. Ta seisab ühe koha peal, kõnnib weapon sisse. Noni, Marti, mis sa mõtled? Mida sa mõtled, Marti? Sa lähed... Otse ümber laua, smart move, mina oleks ennud ümber ka laua. Ma teen täske. Ma pean tegema täsked ära enne, kui ma saan lollituda. Aitäh subscribe imise eest, Mihkel Kattai. Aitäh sulle. Suurimad tänud. Kas tahab pärast minu Minecrafti servusse tulla? Ma ei ole täna pole aega. Sorry. See oxygen, by the way, tapab ära, kui seda ära ei teha. Nii. Oh my god, 20 sekki. Freek, sa pead tegema oxygeni, siis juhtiga tuttu turma! 7, 6, Freek, 4, 3, oh my god, Freek, oh my god. Oota, aga...
aga oligi, Kristjan oli üks impostor, siis Kristjan oli üks, sest nad oleks muidu võitnud juba. Nii et Martti on üksinda, okei, läheb põnevaks. Where is Martti? Ma tahan näha, kus on Martti. No nii, Martti, näita meile, mis sa teed. Sidney, no slice ära, slice ära! No nii! Come on! Uksed on let's go! Väga aus! Oi, sulgur lihtsalt käris nii räigelt! Ma ei oska midagi öelda, jah. Ma tead, see mida tehti nii häbaselt. Ma lihtsalt, ma tunnen ennast nagu isiklikult rünnatud. Aga päriselt ma nagu küsin, kuidas sa seda communicationit teed? Ma üritsin päriselt seda teha ja ma ei saada hakkama. Tuleb staatilisus panna samale tasemele, aga see on hea nagu ürita leida seda seal mingit õiget... Kui sa oled sas, kas sa saad task ikka teha või? Ei, jah. Ei, aga sa saad neid asju saad teha. Saboteerida. Saboteerid saad, aga sa saad neid fiksida ka neid sabotaaže. Okei, kas ma saan õigest teha, et need asjad, mida sa saboteerid, on põhimõtteliselt nagu... Need task, mis muidu peaks olema või? Ei, võtta, sabotaasid on need, mis tekivad, sul hakkab mingi bum, ja siis sa pead näitama, noored näitavad. Kas muidu asi mingi, mida sa saboteerid, võib olla ka asi, mis muidu on nagu task, jah? Ei. Okei. No see, et sul läheb pimedaks või uksed lähevad kinni või pead tol kahte minema või siuksed asjad. Okei. Kurid püüs pani mul just uksed kinni, kui ma tassin kuridi Ralfi minna tappa. See ei olnud hea mõte tulel hetkel. Sorry. Ma klõpsin just suvalt. I panicked. Jah. Ma ei tea, ma nagu emotsionaalne taluvus on tänaseks täiesti nii, et ma ei tea, I can't trust anybody. Mulle ei meelda nem inimesed. See on Among Us nõude mäng. Ma võtan hästi kiirelt vett, oodake mingis... Oh my god, ma panin start. No jah. Enam ei saa. Ups! No nii, Delfi, tehke artikkel. Kris ja Sinil on beef, davai. Tehke ära. Do it, Delfi. I'm waiting, Delfi. Come on. No nii, crewmate. Okei, mida ma crewmate ei taha üksinda käia. Kõik vaadake, et mina lähen siit paremale. Nii, te kõik näete nüüd, mitte keegi näinud. Reaktor meeltan, kas sellega ikka kaotada mängu või? OOOOOOOOOOOOOOOO! PETKI! Okei. Mul ei ole... Niimoodi Kris ära tapad, et streamib siin pani kokku pundi ja siis kui tulevad ja tapavad esimesena ära. Mul ei ole mitte kapoetida. Keegi oli Krissi tükkideks lõiganud ja tema mütsi siis ära pakkinud. See oli väga haige nagu. Visuaalne. Kus see oli? Oota, kus? Jah. No tulen mina O2-st alla poole. Ja seal ta on. Keset koridori. Endal kont kaelast väljas. Kes all-cheesidestaks kuskiltust? Kes reaktori ära parandas? Me ei parandanudki. Ei parandatudki. Okei. O2-s oli siis see. Ei, allpool seal. Selle kurvi peal, kus sa lähed juba sinna. Kes praegust tulistasid neid asju seal paremal pool? Mina tulistasin. Weapon siis mõtled, või? Jah. Ma tulistasin asteroide, mis olid meil laeval ees. Ja kus seda? Siis ma läksin kafetiiriasse. Kõik korras, või? Ei ole. Ma olen Furing! Furing! Saad vouchida teda, või? Kris Pais on strong mäng. Ma olin terve aja kafetiiriasse, siis oli küll jah, Freksal. Okei. Kes sa oli Shieldsist liikus reaktori poole? Mina liikusin reaktori poole, aga ma läksin cafeteriast upper engineisse ja siis peaaegu sain reaktori tuppu sisse. See on päris hea niimoodi ringiga mineks, siis keegi ei kahtusta siin. Aga kes seal talle läks? Kes läks alt sinna poole? Aa, alt või? Mina olin adminis ja ma haksin läbi storage'i minema sinna ja siis tuli see boom. Mina sa adminis olid? Ma läksin alguses alla kohe. Kus juures üli hea strateegia on hakata ka kohe nagu vägede juhatajaks.
Vaata, kelle sa ütled nagu City peale või? Kristjan! City ütles alguses ka, et kes see Kristjan odab, see tema stream on juba. Jaa, kohe alguses vaata. Tead, minule ei meeldi üldse praegu see, kuidas sa käitud minuga, härra Lüüsmees. Eelmine raud ma võtsin su halvad vahele su partneriga ja siis sa hakkad rääkima, et jaa, et sul on ametlisti vähe, hakkad minu kristalli viimundust siin süüdistama. Ja vaata, mis oli, sa olid süüdi, ütlesid mulle veel, taad sa peer, minu peer, kus sa seal minu kummituse peal oli. Oh my god, Mart ütles Sidin, et centeri ennast ära. Ka teha, ma hakkan kastama seda. Keegi just mõliseb mu, ma nagu centeri ära ennast lihtsalt. Centeri. Super. Oled centerin praegu või? Sa oled center või? Väga hästi. Super! Juhu! Juhu! Mulle meeldib olla kummitus. Ma lähen kummitan kõiki lihtsalt. Ma lükkan mingi pange ümber, näete seda pange siin, ma lükkan selle ümber ja järgmine venki stop libastub siin lihtsalt automaatselt teed. Ja mis juhtub? Mina üksi võidan, ainult aga ma ei, miks mul task ei ole? Mul pole mitte ühtegi task'i. Kus mu? Oh my god, see kaardi swipe, vaadake nüüd. Ma näitan teile skilli, vaadake. Pekki! Oota, ärge vaadake korraks, vaadake nüüd. Oh jah, that's how you do it. Noni, super. See on raudselt Sydney, mina arvan, et see on Sydney. Ja tegelikult okei, ma tegelikult ei arva, et see on Sydney. Las ma mõtlen korra. Kui Sydney on väga defensive, siis sa ei saa olla Sydney, sest ta läheb, et ta on defensive nagu õige asja pärast. Nii. Self-report. Tere. Sidney, miks sa ei läinud, kui see... Ma jälgisin Sidneyt praegust algusest peale nüüd ja jooksin tal järgi. Oliver! Kui tuli see, mis iganes sabotas selline, ma hakkasin sinna pole jooksma, siis Sidney pani otse elektrikale. Miks sa ei tulnud korda? Teed äskid lõpuni toitu. Jaa, ma teen. Ma kohe põhjendan, kus laip oli. Mis asja on sabotaas? Kus laip oli? Sama, ma ei tea, mis sabotaas tähendab. Navigationis? Navigatsioon. Oota, aga Sidney, miks sa nagu... Oota, räägi korraks siis ära. Ma räägin siis oma PC. Ma olen natuke rahulikum. Kuulame. Just. Mina... Meil oli kiiret kuugime 126 sekundit. Ära karju, Sidney. Ma hakkan nõugama, kui te minna rõõta praegu. Laske mul rääkida. Mina olen adminis. Oho, kuulen. Mina olin adminis! Siit me läheme jälle. Ei, mina arvan, et see on Eastmagic, sellepärast, et ma olin aktiivis. Oota, miks sa ei rääkinud? Ma seletan ennast ära, lase mulle keegi rääkida, see on klassik mingi meeste seltskond. Kui alati võetakse naiste sõna õigusega. Ma olin enamus aja olnud adminis. Siis ma käisin veits ringi, ma vaatasin, et medbase on kaks inimest. Järsku on medbase üks, kuule valun. Ma olin adminis, vaatasin seal tahli peal, et medbase on kaks inimest, järsku on nagu üks lännu ja on automaatselt elektrikalis. Ma olen mingi tavai olemas, käes. Lähen vaatan, elektrikalis on pam-pam-pam, Eastmagic. Ja siis läheb reaktori poole, seal on nagu kamp inimes, siis ma läksin medbase, aga see ei olnud ikkagi laipa. Aga juba eelmine raund minu jaoks, et Eastmagic tundus natuke weird, sellepärast natuke sus, sest sa kuidagi rääkisid nimelt natuke susilt. Ja nüüd ma ei tea, kuidas sa sinna elektrikasse läksid, sest et altpoolt väga minu arust kedagi liikunud. Ma võin nüüd eksida ja alatult süüdistada. Medbase, järsku laatake keegi elektrikalis. Aga noh, laipa ei olnud selles võtsi. Mulle tundub, et Lüüsmees ja Freku on nagu ok. Ma läksin reaktorisse, et seda sabotage asja on aga... Või ma ei tea, kas seal oli see mingi meltdown on ju. Ma läksin sinna, et seda ühtida parandada, sest ma vaatasin, et nad mõlemad juba tegid seda täpselt minu silme ees ära. Ja siis ma läksin elektrikalisse, Lüüsmees tegid hästi ja ma ei mäleta, kas Freku oli ka seal. Aga minu mõelest Lüüsmees on chill. Oota, Sidney, kus sa olid praegu? Kus me jõuame tagastama selle juurde, et kui meil oli sabotaas,
minu küsimusel sa ikka jäid vastamata. Ma jälgisin kogu aeg. Ma tantsin. Nagu ma tantsin vahepeal. Ja nii on. Siis liikusime sinna elektrikali pooli. Ja meil on kaugelt, vaatsin. Läga mingi evidentse kindlat või? Ma kaotsin Sydney ära, siis kui ma läksin sinna... Kaua teed? Mingi tunnik äkki veel. Oota, käib! Türa Sydney! Mina tegin Sydney välja! Oh my god, lõpeta ära! Lõpeta ära, Sydney sai jälle puuti! Oh my god, Sydney! I feel bad. Oh my god. Sidi motiiv on õige, aga ta hääle toon on vale nagu. Ta hääle toon on liiga aggressiivne. Ta on liiga aggressiivne, aga ta jutt on õige. Kui ma praegu kuulasin, siis ta make sense. Ta reaalselt call outis Oliveri. Minu arust vähemalt. Aga ta vist ta rääkis nii palju. Ja võibolla natukene ärritunult. Ja ma ei tea, kellele see täpselt ei meeldinud. Kes on? Oliver on üks. Self-reportis alfa. Oh my god. No ilmselgelt. Oh my god. Kas ma ei öelnud, et see on maagia? Ma rääkisin tervegendale vist praegu, et ma olen, et Sydney oli chill ja et see on sulgur liha ja maagia, aga mul ei olnud mitte mingit evidentsi. Oh my god. See oli well played. Ma ei tapnud mitte kedagi, jooksin kõigile järgi, lihtsalt olin rõve. Idiot. Ma olin nagu crewmate ja ma olin nagu mis tappa isegi minuga. Hea, ma mõtlesin, et nagu, kas ma saan tappa isegi lägera, kuigi ma pole sassu, va? Oh my god. Ma mõtlesin ka korra. I don't know. Ei, see oli väga meeldiv. Mulle meeldib kummitus olla, see on hea rahul. Ma saan aru, et Sinil, sul meeldib kogu aeg olla seal adminis, nagu GPS-i lugeda, muud sa ei tee. Ei, ma tegelikult teen küll, aga siis vahepeal mul on mingid mängud sõike tuju, et okei, nüüd ma tahan olla high IQ crewmate ja siis kui ma nagu teen seda ja mul on ilmselged faktid laual, siis keegi ei kuulast, ma olen naine ja ma karjun. Mina mõelest olid hästi niimoodi, et siin olid liiga endast väljas selleks, et... Ja ma tean, ma räägin see mängu, et see mäng teeb ka midagi, mida ma ei taha. Sain aru, et see ei ole nagu sass, sest sa olid nii endast väljas üritada selgitada. Nii, go next. Selle pärast wage cap ongi, sest et Sydney passib päevale lihtsalt arvutada ka nii sama. Okei, aga ma teen viimase. Tavai. Ja kes ei tea siis... Oi, vabandust. Kes ei tea siis Sydney peab minema varsti. Või noh, Sydney peab minema, siis me teeme, ma arvan edasi, ma ei tea. See stream on üldse sükene, et ma ei kujuta ette, kui palju kellegi aeg on. Me umbes tund kuni kaks kestab. Umbes tund kuni kaks. Arvatavasti, kui siin ära läheb, siis me paneme ühe impostori peale, äkki vahetame mappi ja vaatame edasi. Või kui keegi peab veel ära minema, siis võibolla teeme paar mängu väiksema hulgaga, vaatame jooksvalt. Aga proovime selle viimase mängu niimoodi teha, et Sydney võidab. Mina, Sydney, tapa mind ära, Sydney, ma tahan, sa tapaks mind ära, tapa ära mind, lihtsalt end me, Sydney. Tee enda revenge ja lõpeta mind siin samas. Sydney, do it. Ma tean, et sa tahad, Sydney. Sul on nii palju angerit sees. Mida pekki ma nägin just? Oota, ma tahan siis kohe selgitust. Sebastian, mida sa tegid? Praegu. Sa seisid venti peal. Mis sa tegid seal? Jaa, ma seisin, see oli koristustest, oli kaks klippi, üks tennise pall ja pizza. Venti peal? Jaa, see on tõsi. See on nagu päris mul oli sama, jah. Et sa peadki seisma... Mul enne kaks pizzat. Et sa pead seisma venti peal, et teha sa täski või? Jaa. See ongi niimoodi, et sa avad venti ja sa olen sees mingi prügi, mille peale sa pead vajutama, et seda puhastada. Ma tegin selle, siis ma ja see oli shield roomis veel. Ma olin nii segaduses, ma läksin reaalselt esimese asjana sinna, sest et ma läksin sinna shieldi selle tavalise hästi juurde. Sebastian on clear. Siis ma läksin sinna venti peale ja siis seal oli tähes, kui ma tegin mingi teiskorda seda elu jooksul. Okei, sa oled clear. Okei, usuta. Ma tahtsin öelda, et
Sydney mina, ja Kristi. Mina nägin ka Freibergi üle, kui ta, oli, ta oleks võinud koha alguses ära tõmmata, me olime kahekesi seal. Ma tähtsin just tähda, et Kristil ja Sydneyl oli nagu mõlemat mingi kolm või neli erinevat võimalust mind ära tappa. Ja kun, ma alguses mõtlesin, okay, et nad reaalsed mõlemat saas, sest nad olid ühes taas koha, sest nad käisid järel mul, aga siis mõlemat kohe nad tappnud mind ära. See on lihtsalt privaatne häng, see, see ei pealnud sinna. Ei, ma ütlesin, aga mulle tunduski just, sest et mul oli nii palju võimalusi, kus ta oleks mõlemat suutnud mind ära tappa ja ta ei tappnud mind, siis ma ütlesin, et okay, clear. Martiga on sama lugu. Ma olin päris kaua adminis temaga ja ta oleks saanud mind ka seal maha võtta päris mitu korda, nii et... Need, kes meil üle jäävad? Ralf ja Frek ja Lüüs. Ja Kris ka, ju. Mida? Sidni, palun. Tiib lihtsalt haigelt validatsiooni minu käest saada, et ma nagu preachiks, et ta käis, mul järgist käis küll. Ma mõtlesin, et sa tahtsid lihtsalt hea sõber olla, ma ei tea, äkki tahadki. Ma tahtsin... Aga sa natuke suust... Ma ei usalda väga mehi ka lool alguses kogu aeg. Ma tahtsin, et sa mind ära tapaksid tegelikult. Aa, täiesti ausalt. Niisama. Ma ei oleks esimesena. Äkki see, et te nagu koos olite, et oli nii palju võimalusi, mida ära tappa ei olnud tegelikult see, et te oleks saanud, või te oleks ootasitegi, et millal te saate mida ära tappa? Ei olnud nii. Ma skipin. Vähemalt minu puhul mitte. Ah, sa skipid. Okei. Okay. Ei, ma voosin siin, Oliver. Ah, okei. Okay. Sa haised. Ma ei tea, sest et ühtegi laipa ei ole. Väga hea taipa ajal, et teeme edasi niimoodi, et laipu jaoks. Aga tore oli teiega rääkida niimoodi, et kedagi pole surnud. Kõik said rääkida vähemalt vaata. Jaa, jaa, jaa. Airtime said kõik. Let's go! Aplaus, aplaus! Yay! Väga hea. Super, super. Okei, okay, super. Ainult mina ja Frek aplausime. No mida iganes. No mida iganes. Parabapam, parabapam, pom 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 pom, pom pom. Pum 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 pa pa rum pum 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 pum. Kuidas teil täna läinud on? Kuidas, ma ei saa lugeda praegust, aga kuidas teil läinud on? Pühapäevane päev. Ma suren. Väga püha on praegust. Inimesed manipuleerivad ennast siin Eesti maastikul. Eesti maastikul käib manipuleerimine. Tavaline, classic. No nii, see on see mäng. Üks, kaks, mul on väga hea mälu, vaadake nüüd. Üks, kaks, kolm, mitu! Appi. Oh my god, ärge, ma olen laivis ka ju, issand jumal. Mida ma teen? Oota, ma haksin fleksima, ärge kunagi. Mida? Miks ta niimoodi teeb? Lase, ma vajutan. Kurat võtaks. Miks ma kurat? Kui ma vajutan vahepeal, seda töötab ka. Okei, okay, kui ma vajutan vahepeal, ta töötab ka. Aitäh, subscribe, yes, Katrin. Appi ma ei vaatanud. Okei, okay, ma nägin. Nii. I swear, mul on hea mälu, I swear. Tapke mind! Straight up! Ma ei tee seda äski lihtsalt. Ma ei viitsi. Straight up, ma ei tee seda äski lihtsalt. Tapke mind! Nii. Kaamerad panen kinni, vaadake ne kaamerad on kinni ja nüüd ta tapab kellegi ja ma vaatan nüüd. Kõik on elus imekombel. Nii, proovime uuesti. Piip, piip. Piip, piip, piip. Piip, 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 piip. Nii. Piip, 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 piip. Piip, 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 piip. Palun panga hype. Palun panga hype chatti. Panga nüüd räige hype lihtsalt. Hype, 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 hype. Lihtsalt kõik hype. Dead body. Yes! Ma ei tea, mis toimub, aga ma sain kõik oma taskid teha, siis ma läksin adminisse vaatama, et mis seal toimub. Ma olen varem adminis käinud. Ja sama. No kuidas siis oli? Sama? Mina. Kus sa tulid nüüd? Sulgur liha, me oleme terve mäng koos jooksnud. Jaa, ei ma... Oliver on surnud, see on W. Ma ei olnud nagu seal lõpupoole enam koos. Sa läksid medicali, ma vaatasin, kas sa teed seal mingid asju. Ma läksin edasi kapeteeriasse ja ma tegin seal üleval seda. Jaa, aga nagu, miks sa tulid järsku sealt weaponsi poolt? Ma vaatasin kaarti, sorry. Ta vaatas kaarti, ofitser, see on kõik korras, igal juhul Lüüs tuli weaponsist ülesse poole. Ma olen tõesti Lüüsi jälgi käinud, igati pidi vaadanud igal pool.
aga kuidagi moodi tema tuli Öpansist ja seal oli laip maas sellel hetkel. Hmm. Ei olnud. Siis seal ei olnud mingisugust laipa. Ma skipin, ma usun teda. Sulgur liha. Kuidas sai täpselt siis laip? Ta on nagu liiga chill, ma hääletasin Lüüsmehe poolt. Ta on liiga chill, ta on liiga palju swagi. Okei, okay, thanks. Okay. Palun. I got you. Mitte, meil on sama perekonna nimi. I got my family. Me ei ole related, aga meil on sama nimi. I got him. See on lihtsalt... I got him. Don't worry. Aga järgmine kord ma votin sind välja. Marti maldib praegu. Marti on nagu, et mine perse reaalselt mees. Ma reaalselt andsin sulle konkreetse evidentsi, et see on Kristjan. Ja sa lihtsalt skippisid. I can't believe it, nagu. Oh my god, ma pole ühtegi body leidnud siia maani. Body bag, yeah. Boop. Amogus, mulle meeldib Amogus. Lemmik mäng on Amogus. Mina olen sus, sest ma olen Amogus. Amogus. Bom. Bom. Ma pean vaatama, kus mu taskid on ka. Navigationis on üks task. See näitab, kus mu taskid on. Ma näen mappi pealt ära, ma lihtsalt jooksin ringi nagu mingi toitu. Ma peangi venti näppima, see ongi mingi task või. Issand jumal, ma pean puhastama mingi... Mida hilli. Nonii. Kus laip oli? Laip on kaamerates. Kaamera toas siis, jah. Ja ma clearin sulgurliha ära. Okei. Okay. Kõlab hästi. Mulle tundub, et Chris Boys on ka chill, ta pärandas tuled ära ja ta tuli täiesti teises kohas seda tegema. Ma tänan sind, Sebastian. Sul on õigus. Mina olin, mõtlen kohe ära, mul oli väike hirmus hetk. Ma nägin põõsa sees, ma tundsin mingit mügarikku ja ma läksin medikali ennast screenima. Ja tuli välja, et kõik on hästi, nii et ärge muretsege. I'm confused, what the hell does that mean? Kus sa läksid sinna medikali? Mida? Kus sa läksid sinna meedi? Ülevalt. Kes kaks inimest reaktoris olid vahepeal koos? Mina ja Marti. Meil on sõike suur probleem, et kaks tükki on kindlasti left, et meil on vaja nüüd kõike kui viimast evidentsi välja nüüd võluda. Frekk, sa oled nii vaikne. Frekk, sa oled. Mina tahaks hääletada Lüüsmehe poolt. Excuse me. Ma panin kütust juurde meie laevale ja ma... Mis kütust? Millist kütust? Panin seda mingi nuclear, mis see... See on FK5. Jep, tal on õigus. Vote Frekk. Ei, see on see mingi vedelik, vaata. Ma ei usalda. Okei, ma hätan Frekki poolt, kuigi ma tahaks Lüüsmehe poolt hääletada. Järgmine lüüs. Miks ma järgmine? Ei, tähendab, sul on järgmine, sa chill. Frekk, palun. Ei, ma mees, ma ei ole. Ma mees, ma tean. Ma olen kogu aeg. See on vale kütus, ma tean. Ei ole. Ma tean, ma olen seda... Meelki üritad saboteerida meid. Mina heitan seda laeva, ma tean, mis kütus seal läheb. Nii fucking pingi hokka. Oppi, nüüd pekkis ju! Fucka. Kutsuge emergency meeting, kohe. Ruttu emergency, palun! Ruttu! Go! Klõps! Nii. Okei, räägime uuest asjad üle. Rahulikult. Okei. Ma ei tea, minu mõelest on Frekka Lüüsmees. Ma ei oska mitte midagi muud öelda, nad on kõige sassimad. Okei. Minu ka. Jaa, Sebastian on cleared. Ja kämme vaadanud. Okei. Kuule, enne kui, vaata, sa tegid seda valet bensiini, tankisid seal, siis enne seda sa ütlesid, et sa võid... Võibolla mul läks segamini see seal... What? Kurki vaata. No nii. Selle eest juba. Among Us roleplay. Aga kus sa enne seda käisid?
sa mõtled enne, kui ma tegin seda kütusevärki või? Jaa, sa ütlesid sellet elektrikalis, kust sa läksid sinna, kust kaudu? Ei, ma olinki niimoodi, et ma olin storage'is on ja storage'is ma panin seda bensiini ja siis ma läksin elektrikali, aga seal olid uksed kinni. Aga kuidas sa läksid sinna siis? Ma ootasin, kuni uksed lähevad lahti. Ma ootasin seal, ma mõtlesin seal on... Kuulge, meil on nii palju taske tehtud, kellel, mis taskid tegemata on? Mul on üks, mul on scan tegemata. Mul on mingi pakk kaks. Mul on kõik tehtud. Okei, safe vote on... Sul ei ole kõik isegi neid taske. Okei, nimeti kolm taske, mis sa tegid. Oota, aga lüüs! Mina! Mitu taske sul tegemata on? Minul on tehtud. Kiire mees! Oota, palju teil on? Sidney, siis sul on tegemata või? Kui kiire, see peab olema, meil on nüüd sõtaks aegalt. Aga kellegi teha? Või siis ma olen aeglane? Mina saan just tehtud kõik endal. Hääletame Freki ja vaatame, mis edasi saab. Mina võtan hääletama Freki. Lüüs on see for the longest time, guys. Ja kaotate, te surete ära. Paneme Frek. Ei, enne pane. Tavai, Frek läheb. Frek läheb lihtsalt. Vale bensiin, ma ei saa andjastada sulle seda lihtsalt. Kes see? Lõpetage ära! Lõpetage ära, see on nii content lihtsalt, see on nii content. Nonii! Oei, kes see viimane on? Ma ei tea, ma ei näe. Ma olen ametlikult third impostor siin mängus lihtsalt. Mul on vaja kaks taski teha veel, tavai, minu tagant on taskid vist. Literally minul on viimased taskid. Nii et kui mina need ära ei tee nüüd. Oh god. Kui mina ära ei tee neid, siis me ei võida. Nii. Bim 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 la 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 la. Tapa ära, davai. Come on, Kristjan, come on. You can do it, Kristjan. Come on! Kristjan! Ma usun sinusse. Come on! You can do it. Ma natukene third imposterin, okei. Oh my god, see reaktor meltdownib! Kas keegi on veel seal? Oh god, see on ohtlik. Kui see vilgub, see on ohtlik. Ma unustan ära kogu aeg, kui see vilgub, siis see on ohtlik. See ära niisama vilkumine, nagu mu suitsuandur. AAAAAH! Oh my god! See on nüüd... Mida vittu? See ütleb kõik, see ütleb kõik. Voodime, jah? Ma nägin, kumb see oli. Aga ma ei ütle. Ma ei ütle ka. Aga keegi... Kas keegi tahab veenda mind? No kui sa nägid, siis sa tead, kelle poolt jälle. Siis sa ju tead. Siis ma ju tean. Kui see sinu ees toimus? Come on. Me teame ka. Come on, Simmo. Ma tean, mida ma teen. Ma teen põnevaks. Self-report. Oh my god, oota, ma pean mõtlema. Onge mulle moment. Okei, keegi. Sorry, mees. Ma ei saan siit päästa. Mind! Ma tulin sinna sisse! Ma ei oska imposterit mängida. Kuidas te teete niimoodi, et te vahele ei jää? See oli kõige haigem round üldse. What the fuck? Ulstega mingit tõesti. Mulle meeldis, kuidas uksid kinni läksid mul nina ees. Ootaga, kuidas need uksed läksid? Imposterit saad kinni panna neid. Okei, aga lüüsmes oli terve aeg minuga. Kes see teine oli siis? Frekk. Mina olingi, jah. Okei, ma ei tea, et kui sa oled surnud, sa saad seda teha ikkagi veel, või? Ikka muidugi. Ma olin enda peas, ma hakkasin juba halvasti ennast. Ma süüdistasin lüüsmees, kes oli ainuke elus, siis tuli minuga koos, siis läksin nad uksed kinni. Ma mõtlesin, et ma hääletan Marti poolt, et ta nagu saab edasi, aga... Siis mul öeldakse, et sa cheatid. Kuidas ma cheatin? Vaata chatti. Ma ei vaata chatti. Luban käsi südamel. Okei. Ühesõnaga, sa ei ole hea streamer, sa ei suhtle chatiga. Tege. Rohkem streami. Nii. Aga minu pakkunde ja meeldivast seltskonnast. Head sünnipäeva siis. Aitäh ja kutsuge mind veel mängima, Kris, kutsu mind veel mängima. Ja, tavai. Mange nii fänn oli. Tavai. Speed ajali peal, toon mõri. Tšau. Tšau. Meil on mingi võrsti. Väga hea. Mitsa või meed vaan? Nüüd saab rahulikult mängida! Nii, kui kõigil on veel aega, me saame teha nüüd... Kõigil, oh my god!
me saame teha nüüd ühe impostoriga. Aga kas juurde taha võtta, sest meil saavad võtta muidu need mängud lähevad, et nagu me oleme nii kiiresti üksid, et mingi peame nagu neid otsuseid suht kiiresti tegema. Juurde võtta. Ma teeme mingi teist mappi võibolla või? Jaa, mappi vahetame küll. Aga jaa, ma mõtlesin, et kui meid seitse, me saame teha ühe impostoriga äkki proovida. Võimalikult. Ma ei tea, kas see on hea või? Nii. Tõmbame ühe impostori peale. Proovime, kuidas on. Okei, okay, ma panin teise mappi, ma ei tea, mis map siis ei on. Ma ei tea ka mitte ühtegi teist. Ma nimed järgi ei tea, ma ühtegi teist nimed järgi. Kris, sa cheatid! Ma luban, ma ei cheati, ma luban. Ma vaatan... MITA?! Ma vaatan ainult chati, siis kui ma olen surnud. Enda arust. Nii, impostori aeg. Kes võib öelda, et Freck ei cheati? Freck vaatab ka Twitch chati. Nii, hakkame siis impostorima. Door log. See on see map, ma seda mappi üle tahtan, ma tahtsin teist mappi tegelikult. See on crazy map, nagu ma ei oska seda mängida. Ma reaalselt ei oska seda mängida. Oota, mul... Admin, enter the code. Mul on ikka taskid. Mul on taskid, kui ma olen... Ei ole, ta näitab, kus mu taskid on. Okei. Nii. Kris, täitsa lege, aitäh sulle, Kadri. Praegu ma võin lugeda. ma tulin praegu Discordi serverisse, let's go, aitäh sulle. Kus vent on? Appi, ma ei saagi välja siit ju. Ma teen seda scanni. Nii, tehtud scan. Lähme siit ülesse. See map ei ole kõige parem, ma hakkan vaatama, see map ei ole kõige parem. See on veitsugune kahtlane map. Admin, nii, kaks on seal, üks on cafeteerias. Keegi on cafis praegu. Kes on cafis? Oh my god, kes on cafis? Cafis, cafeteerias. Mitte mina. Oh my god, ma jooksin praegu suht mindless ringi, see suht halb praegu. Ma jooksin suht mindlessli ringi. Seal on vent. Okei, kas keegi on siin või? Mitte kedagi ole siin reaalselt. Oh my god. See on nii obvious, et see on mina. Okei, ma panema neid asju ka. Yes! Nii. Oi ei. Mitte ainult! Ma ei näinud keha praegu, ma just nägin report nuptekise, siis ma vajutsin. Ma olen täpselt siin, kus on see... Okei, kus kõik on praegu? Hea küsimus. Laboratooriumis. Võtke map lahti, teil näitab, kus te olete praegu. Ma olin ka peaaegu täpselt seal, kus laip oli. Ma nägin, et Freku seisis laiva peal ja sulgriha ma isegi tegelikult ei näinud. Aga... Imelikul kombel, ma tahtsin just, või just rääkisin oma nagu laivis praegu, et mulle tundus, et Frecko on chill, tal oli nagu mingi X võimalusi, mida ära tappa ja ükski võtse juhtunud. Sebastian teeb streami TikTokis ja Freck teeb TikTokis. Ma ei tea, ma pabistasin, pärast mingi neljandat korda, kui ma mõtlesin, et okei, ta oleks mida vabalt saanud praegu ära tappa, siis ma ei mingit okei, jusist ei ole nagu. Mul tuli väike vend. Kus sa tulid ja kus sa lähed, Freiberg? Ma tegin cafeterias seda taski, kus kukub see toit alla A2 valisin, et saaksin oma selle mingi milk asja kätta sealt. Ja enne seda ma olin adminis koos Frekuga ja siis Freku tegi seda taski, mul oli kaks taski adminis. Okei. Kus tapet üldse? Jaa, sama. Balkoni juures. Ma ütlesin, et see on selle office admini vahel. Oli minul tuli see report. Ma podi ei näinud. Okei. Aga mis admini vahel? Ma arvan, et see on Chris. Okei, aga ma nägin kui... Miks? Freku, mis sul enda kaitseks öelda on? Sest sa seisid reaalselt selle laiba peal. Täpselt siis, kui see report tuli, sa seisid laiba peal, seda ma nägin. Vabandust, Frek, kas ma pean puuksutama mikker peal? Vabandust. Kas keegi Ralfi keha? Jaa, Ralfi keha. Ma tahan kõiki su puukse kuulda.
Vautige Frek, palun! Ma arvan ka, et see on Frek, sest ta ühe asjate seisis seal laiba peal ja ma ei tea, ma arvan, et see on Frek. Ma katsusin ta luusid, mul oli vaja uut jeppi. Vaut Frek, easy! Ei, see on kriisis. Ella pani praegu peeru, mul ongi nagu praegu see peab olema. Sa, isegi kui sa pole sass mängus, sa ajad sass juttu, nii et selle pealt läheb vaut, sa ajad sass lihtsalt. Äkki see on Chris ja Frek, ma ei tea. Äkki see on Chris selle pärast. Ainult üks impostor on ima. Aa jah, üks oli. Okei, kui see ei ole Frek, siis on Chris, ma arvan. Ma ei ole midagi teinud! Marti on safe! Üdaga! Sebastian viib ka... Chris pani mutele ennast. Muidugi ma panin Frek. Kas ma ei pada lasta mingit kurat... H2O-t kuskilt. Püstolist. Miks ma ei või? Nüüd ta vaatab nüüd. No Oliver, tule vaata siis. Okei. Okay. Nii. Ma ei taha suspense rääkida, aga see peab siis Chris olema ju. Kuidas? Ma ei tea, sa julgustasid nii hullult, et Frekki teha ja siis me tegime seda, aga see ei olnud tema, siis peab Chris olema. Oh, kuidas me teame, et see ei olnud tema? Meil on üks impostor ju. Kuidas Chris, kuidas Frekk surnud nüüd on Ersko? Sest et me hääletame, me voltisime ta välja, teda viskas välja, aga nüüd on ainult üks see ju. Nüüd on ainult üks see ju. Mina voltsin nalja pärast, mõtlen teile ausalt. Okei, oota, vaata, praegu me hakkasime minema, Chris, miks sa seisma meid, kui ma seisma meid? Siis ma vaatasin, kas sa tuled kaasa või mitte. Sa nagu kutsusid mind, et jõu, tule, lähme ära vaata, ma saan su tappa ära kuskil. Ma vaatasin, miks sa seisma jäädi, siis ma olin ka... Ei, ma tahtsin näha, kas sa jääd ka seisma, et nagu, et ma saan sinuga kaasa tulla, sul on nagu hea meel, et me lähme teistest eemale, et mind tappa. Tule muga kaasa, ma kallistan sind. Ja just täpselt, see Chris oli see? Ei, aga oota, okei. Aga sellepärast, et ajas sass juttu. Mitte millegi muu pealt. Küll. Ja ma olin täiesti veendud viimase sekundin, et see ongi Frek. Aga nagu... Ma ei tea. Mul ei ole mitte mingit muud evidentsi veel arvitud see, et Chris kuidagi nagu hullut pushis, et hääletada Frek ja see ei olnud Frek. Okei, see on naljaga. Aga mina olin too round, kui me Frekki vootisime, ma läksin läbi Contaminationi laboratooriumisse ja kui seal balkoni peal oli killi, siis ma ei saanud seal olla nagu. Okei, ma ei tea, ma ütleks siis, et jätkame. Sorry, et ma selle meetingu kutsusin. Ma ei tea. Ei, see on tegelikult väga mõnus. See on aus. Kasutan selle aja ära siis, kui sa oled selle juba teinud siin nagu, et... Kellele su vote läks, Chris? Skippisin. Ma skipin ka siis. Sest kui sa oleks praegu impostor, sa oleks päris hea võimalus keegi siit välja visata ja nagu üks kill veel teha ja ongi kõik. Okei, skipi või? Ei, põhiselt nagu, aga vaata, kui sa nüüd ei skipi, Chris. Aha. Siis ma arvan, et Freiberg ajab ise tarka juttu. Nagu, et ma... Aga kui see on Marti, siis see on kõige suurem plot twist, mis ma olen Mongas teinud. Ma ei ole nii hea mänge, ma hea meelega oleks nii hea mänge, aga ma nagu... Ma imestan, et kus ma eelmised korrad niimoodi ennast välja sulgutsin, aga ma natuke sussin maagiat, sest et... Väga harva, kui keegi minu kaitseks välja astub. Sellepärast hakkasin ma natukene sussima, aga ma olen sinu ja Krissi vahel. Sest Freiberg, ta ei oska väga valet, sest ta ei oska seda mängida veel hetkel minu kohast. Ma ei tea, mul ei ole mitte mingit muud evidentsi üle, et see oli kahtlane, mis Krissiga väga just juhtus. Aga sa oled... Mäletad... Ei, see on aus. Mäletad, Marti, kui ma tulin sulle vastu? Ei, ma üldigi, aga ma mõtlengi, et nagu... Ei, kõik on fine. I'm thinking out loud. Ma skipin. Ma mitte. Aga olge lihtsalt ettevaatlikud nende kahega. Kellega? Sebastian ja Frey. Sebastian ja Chris. Okei. Keegi ta sätlis, et... Imagine, et 6 inimest pole like in seda live right now. Miks ta pole like in? Nonii. 3, 2, 1. Ja vaatame kõik koos like'i. Või muidu ma lülitan välja ennast. Energia saab otsa. Okei, kas ma peaks jooksma või? Kas ma peaks... Marti sassib mind. Okei, Marti ei sassi mind, eks ma pean natukene trollama. Ta sassib maagiat. Okei, käime siis ringi koos. Jalutame siis, minugi poolest jalutame. Aga mul ei olnud siin ühtegi täskine veel mind. Nii, ma vaatan mappi. Ma panen reaktori käima. Ma seisin koha peal ja sa läks käima. Issan, see oli suht halb. See oli nii halb. Nii, ma gainin trusti. No nii, tule. Second user, kus on second user? Sina ja Eston olete parimad, let's go. Nii. Ma literaali ootan, et teha seda reaktorit siin. Let's go.
tagasi alla. No mida? No keegi ei tule. Okei, okay, keegi ärge tulge siis. Mitte keegi ei taha tulla. Nii, Kris, ära isegi üritada. Sa tead juba, Marti. Sa tead juba, Marti. Ära isegi üritada, Kris. Sa tead juba, Marti. Oota. Sa tead juba, Marti. Mis su selgitus on? Mis su selgitus on? Ütle mulle, mis su selgitus on. Ma reportisin, kui sa killisid. Aga tegelikult lugu hoopis vastupidine, härrasmees. Sa ei aga sa ei reportinud. Ei, ei, ei. Ma ei reportinudki tähendab. Sina reportsis, no. Tapsid. Ei tapnud, ma reportsin sinu killi. Väljakas on ju. Marti, sa tead Marti. Marti, ma oleks su tapnud kohe Marti, kui sa olid lühem. Ta mängib long game, ta mängib long game. Sellepärast sa sassiski mind terve aeg. Ei, ma ei sassinud sellepärast terve aeg. Ma oota, Marti, mõtle selle peale ennem kui sa võutid. Nagu on vintsi, nagu on vintsi siis. Kui tuli see sabotaaž, siis Kris ei seisma, aga kohe kui see sireenid hakkasid tööle, Kris kuidagi kohe nagu pani padamai selle suunas. Nagu sa oleks enne teadnud, et sabotaaž tuleb ja sa kohe panid. Mina mõtlen selle peale, et sa hyperanalyzid praegu enda peput saveida. Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Ma ei oleks tapnud esiteks kellegi ees. Arvada. Nii lolli otsust. Sa rääksid oma... Mis sa, Kris Pois, sa oled näinud maagia puhul, Sassi? Kus juures, ma mängu sees, nagu pole teda väga jälginud, aga minu jaoks on rohkem Sass ja noh, nüüd lõpus, mis ma nägin. Aga ta oli juba siin kõnes, kus ta siin rääkis ja süüdistas, oli ta minu jaoks Sass. Mis oli teie mõlema esimene task, mida te tegite? Esimene või? Mul oli mingi vending machine. Ma tean, et ma alguses käisin ringi, ma ei teinud midagi. No. Aga mu esimene task oligi vist reaktoris, kui ma vastu tulin sulle, Martin. Okei. Okei. Ja mis task te viimati tegite? Nüüd seal... nüüd seal üleval, paremal. Ja siis ma läksin sinna... No, mina paremal tegid. See oli see nupu vajutus, vaata. Mina see round ei teinud. Ma tegin eelmine meetmeid. Sa ei teinud see round üldse, mitu task sul teha veel on? Mul on ainult üks teha vist, cafeterias. Või mis see kohta on paremal olnud? Mul on 1, 2, 3. Mul on storage'is ja reaktoris 2 veel. Okei. Okay. Aga mind tapeti locker roomis praegu ära, nii et mis teha? Siin tapeti. Viimased sõnad oma kaitseks mõlemal puhul. Jolosväeg. Jolosväeg või? Okei. Okay. Jolosväeg. Jaa! If I see you on the street, it's on sight. Kellega minuga või? Jaa. Kõrra, kuidas ma praegust mingi fucking higistasin siin, mingi... Ma mingi mõtlesin, et ma olen nii... See oli, ei, see oli väga tark move. Ma nii hullult vablasin praegu. See oli väga epic move, ma mõlemad sassisin, ma olin täpselt nagu mingi minge pekki. Ma mõtlesin, kui ma killin ära ja sa reaalselt oleki nagu kumb oli. Ei, ma olingi, aga ma mõtlesin, et ma olen terve raudi vait ja vaatan, kuidas te lihtsalt vilistate nagu mõlemad. Jaa, jaa. Ma ehmusin ära, et Magic ei osanud nagu mitte midagi enda eest nagu öelda ka väga. Ma tõesti mõtlen, et nagu karjusin, sa mõtlesin terve, et ütle siis, kuidas asi päriselt oli nagu. Aga sa mõtled viimane kord? See kõige viimane praegu, jah. Jaa, no see oligi, ma saan Marti situatsioonist karu seal, sest et noh. Aga sa ei osanud nagu üldse midagi öelda, ma ei tõesti mingi, you saw the murder! Ei, see oli aus. Tegelikult üksin ta oli päris kaugele jõuda võimalik. See oli jah. Ma panin teise. Ma panin selle teise mappi praegu. Ma loodan, et ei vihka mind, aga ma ei taha enam mängida. Nagu mul ei väga fun ja kõik, aga mul on täpselt mingi südamerüt praegu mingi 140 peal ja I need a break. Ei, tavai, pol hullu. Okei, cool. Eks meelikin. Äge oli, aitäh teile. Tavai. Vai. Tšau. Just siis, kui ma õide läksin. Ma nii lootsin. Millele sa viitasid praegu siin? Okei. Okay. No meil aeg on veel natuke, nii et me saame veel paar teha, ma arvan. Ma teen ka viimase, siis ma lähen tavai. Ma pean omme ikkagi lennule minema. Ja aeg tiksub ka täis, nii et tavai, teeme viimase seda banger mappi, on pain kolmanda, ma ei tea, ma loodan, et see on selline mapp. Just letting you know, most likely ma ei tea, mis siin toimub. Lüüs, kui sa suret, vaata chatti. Ei! So close yet so far, lege! Lege, ma olin nii lähedal!
Ma tegelikult, ma olen suht halb, nagu iga inimene on suht halb pressure all valetama, nagu see peab mingi out of, ma ei tea, kust võtma neid asju välja enda ajusopist. Aga honestly, kui ma poleks Jolos väeg ütlenud, siis ma arvan, et Mart oleks võit ära tapnud, võib-olla Guest Magicu pannud, aga Jolos väeg, see on lihtsalt Jolos väeg, ma ütlen. Ma ei saa midagi öelda Jolos väegi kohta halba. Jolos väeg, Jolos väeg ja Jolos väeg. Mees ütles Jolos väeg, jah? Vote. Oh my god. Jolos väeg, jah? Sinuga ma rohkem ei mängi. Ära mulle rohkem DM-i instas. Jolos väeg. Kas Sydney võitis? Mina oleks saanud, et Sydney oleks ühe võitnud. Sydney sai veits unfairilt vote'i. Minu poolt üks mäng heavily. Ja siis Marti võitis ka, jah, tuli hea play, tuli impostor ka siis. Ma lihtsalt olin third impostor. Aga see on content. Oh god. Nii, ma ei tohi chati vaadata, sorry. Ma ajan sassi. Nii. Crewmate, ära vaata chati. Igaks juhuks. Nii. Oh, hallo! Let me out! Reset seismic stabilizers. Mis asi on? By the way, ma jätan selle live üles, kes tahavad näha. Oh no! See on Marti, ma tean! Okei. Marti. Ma ei usalda teda enam. Kui ta vaatab niimoodi, ta eye downib mind lihtsalt, ma tean juba. Ta lihtsalt tahab mind killida. Frick! Oh! Ossa! Kaks! Milles küffel? Ei, see on frek. Easy. Jule! Sa nägid ju, Marti, ta seisis body peal, literally. Miks sa ei reportinud? Mida? Seal ei olnud isegi body. Aga mis sa siis tegid seal täpsemalt? Ma tegin seda... Mis see oli? See stabilize reactor või mis see... Task oli, või see emergency. Seal nurgas tegid stabilize reactorit, jah. Nurgas. Jaa, ja siis ma tulin tagasi. Ma vaatasin korraks kaarti. I mean, that's enough for me. Ma leidsin teid. Chris Props tegi self-kill jälle. Kulge, te olete vist... See on Ralf siis! Ja Chris tegi self-kill. Ei! Oh my god. Chris tegi self-killi for real. Oh my god, ei! Marti, miks sa oled tasa, kui sa... Ma literally kõndisin taga sinna koos. Oota, kuidas kaks tükki? Meil ei ole kahti imposterit. Pump teis praegu third imposterit. Oota, ma pean välja mõtlema. Ja see on Chris. Marti, see on sinu jaoks, ma mõtlen välja. Ja kes iganes on veel crewmate, kuulake mind. See on kas Freck või Ralf. Kui see ei ole sina Ralf, siis see on Freck. Saad aru, jah? Täpselt. Lubab mulle. Marti, sul on õigus. Marti, sul on mute peal, kui sa... Fuck my life, ma just räägingi siin, et terve aeg, et see on Freck, sest tema oli ju selle body peal. Reaalselt! Ma ei olnud body peal. Oli küll, me tulime sinna. Me kõtsime koos! Ma olen väljas! Oota ei, ma pole väljas! Voti Freck, ma olen sees! Ei! Yes! Aga kõik see vootingi mind! Jaa, ma tegin nälja, mees. Oi! Let's go! See oli vist kõige kiirem mäng, mis on olnud siin vahe. Oh, what the fuck? Meet up! Noni. See, ma lowki nagu kahtlustan, et see võib Marti olla. Kui sa ütlesid, et sa nägid Martit seal juures, kui sa arvasid, et Läksime koos sinna. Siin pole vaja kommenteerimist. Siin on vaja lihtsalt lasta näpud käima. Oota, aga kus need surnu käed nüüd sõidid? Pole tähtis. Kas ma saan õigust aru, kas sellise... Oota, ma... Palju on sinu hoovis, Marti. Ma ei väga hästi. Jolos väeg, palju on sinu hoovis. Kus kandis see surnu käe oli? Sest et ma võin öelda, et eelmisel korral vaatama nagu... Läksin teiega kaasa, ja ma olin terve mängu põhimõtteliselt parema poole käisin läbi,
läksin sinna läbi, tegin seal asjad ära, läksin specimen ruumi, samal ajal kui korraldati see, mis iganes, see, kuhu kõik peavad minema vaata. Emergency, jah. Aga ma olin seal specimen ruumis nagu selles suhtes kinni, et seal lähevad vaata seina, ta on ukse kinni ja siis ma jooksin lihtsalt sealt läbi. Ja siis me praegu tulime kõik officest välja ja ma ei jõudnudki kaugele, ma olen weapons juures, ma ei tea, ma ei oska midagi öelda. Sest et ma olen praegu nagu kahe vahel, Chris võis teha self-killi ja siis vaata Freck ei nõustunud sellega, aga samas Martin nii vaikne olnud, tal ei ole mingit kahtlust. Ma olin lihtsalt mute'i peal. Ma olin eesmine. No jah. Marti, voodi mind. Nii. Nalja pärast voodi mind. Ära voodi, ära, okei. Okay. Ei. Jaa küll. Jälle mina pean sa, mõtlema. Aga sa kahtled päriselt, aga sa kahtled, ma võin sind ära konvinsida. Ühe lause. Mina olen. Me kõndisime koos sinna. Nee, me kõndisime koos sinna, kui nagu me omastarust ka nagu... Sa oleks näinud, kui ma oleks killinud. Easy. Aga kas sa oleksid näinud, kui Marti oleks tapnud? Jaa. Easy. Joloswag. Easy. Nice try, Ralf. Nice try, ma lasin sul joosta sellega, ma lasin joosta. See on fair tegelikult. Sa oled üli hea impostor, päriselt. Mina? Ilus! Ping pong! Banana phone! See oli hea. What? See on ikkagi kõige parem. Amongi mängija. What? God damn. What? See oli nii hea. Ma teadsin, et minu mõrv jääb igaveseks lahendamata, sest et see oli smart play. Minu keha oli üksinda seal üleval, mida seal mitte keegi lähe sinna tagasi, sest kõik oli tehtud. Saad sa aru, me olime stackis. Ma lihtsalt klikkisin seda, ma tahtsin stackis teha, sest et siis saab nagu mingi fucking kaose lahti tõmmata. Ma arvasingi, et see juhtub sellepärast, kui olki seal rahva sees. Mida? Aga lihtsalt on kõik tõmmest minekud. See oli violation, kutid. Mida? Sa mängisid nii kaua kaame seal kõnes. Sa olid, oh my god. Aga mul oli päriselt boomer moment, ma olin päriselt mute, ma ei fake'in, mul oli päriselt boomer moment. Ma mõtlesin, et sul on mingi IQ 3000, et sa hoiad ennast mõtele. Ei, mul oli boomer moment mängis minu kasuks. No nii, TikTok on täis nüüd, Marti kõradi top plays lihtsalt. See on kõradi viisa, ma olen nii šokt nagu. Ma käisin ringi suga, ma olen nagu, et ais, Marti raudset on, ta vaadab imelikult mind jälle. Ja siis ma olen nagu, et see ole tema, Freek siis saab kahe body peal. Nagu... God damn! Kuulge, aga tänud teile mängu eest ja tänud mind teile taaskord relevantseks tegema, kust noorte seas. Let's go! Ei, jätta tulema sulle, sul on kiired ajad ja me oleme kõik tänulikuks. Ei, mulle alati meeldib sisu luua, mulle meeldib ja mulle meeldib, kui inimesed loovad sisu edasi. Auf Wiedersehen! Tschüss! Bye! Jaa, davai! Naudi! Tšau! Tšau! Oli tore! Oli tore, jah. Aga kes me lõpetame kõik, siis tõmmame kokku ära. Ja Chris, thanks, et kutsusid. Davai! Lüüs! Kõigile täht teile! Lüüs! Mina! Jee! Miks sa chati ei vaadanud? Kuhu chati? Ma olen ka puhu. Among Usi chati! Among Usi chati! Sul on see sticker, mis silme, et sa ei näe. Ma vaatasin Instagrami ja mõtlesin, mis asja? Among Us on nüüd uus see sotsiaalmeedia platvorm, kus suhelda. Teeme, vat. Okei, ma tõmban streami kokku, kes on uued on, pange like, vaadake kõik inimesi. Descriptionis on kõik inimeste sotsiaalmeediad, ärge ainult vaadake mind, vaadake kõiki, kes on all. Kõik, võtame listi, ootame, mul pole list peas võibolla. Sydney, Estmagix, Ralf, Freck, mina, Marti, Sebastian, Sydney, juba ütlesin Sydney vist. Estmagix, okei. Descriptionis on kõik nimed olemas. Christian, minge vaadake. Ja aitäh teile tulemast. Väga tore oli. Ma loodan, et ma saame veel teha siuksed üritusi. Sest noh, see oli minu üks suur goal. Jaanuaris saadik ma tahtsin teha siukest streami Among Us. Natukene lühike tõesti. Aga järgmine kord teeme pikema. Võtame rohkem inimesi. Keegi väga ei tea mind ka, nii et ma üldse respektin kõiki, kes tulid. Ma olen suht no-namer siin praegust maastikul, väga uus, ehk siis suur respekt kõigile. Ja teeme veel siukest asja. Pange like, vaadake kõigi kontenti all descriptionis ja supportige Eesti kreatoreid. Aitäh, te olete kõik väga ägedad, kes followte ja vaatate. Davai!
Ja mina kohtun järgmises laivis TikTokis teisipäeval kell 5. Ma teen TikTokis laive praegust, mitte veel YouTubes. YouTubes on special. See stream läheb ülesse ka. Ehk siis kes tahab näha järgi ja mätnen selle ülesse lihtsalt nii nagu ta on. Davai! Oli tore! Ciao, pakka! Olge muhedad, olge toredad ja ciao! Bye bye!